Fatih Kerim, Angaralı Yeşil Garmon. Bakşı içinde Gospit'in işikleri yazılır. Gospit'inde kimlerine bilmeyken fazılını. Soğuşqa kadar işlegen Donbass şahtılarında işlegen, ismi düşmegen maqtao taktalarında. Yigitinin de yigiti o, ул soğuşta soğuşkan. Şulay bir şak işten etken, diyelip kelgen düşman. Granatalar tutkan fazıl, şak attırgan halıkны, şilme kübük şel bereme ketirgen işten etken. Bakşı içinde Gospit'e, kernizleri şilterle. Fazıl bir kızga hat yasa, hatı barıp jiter mi? Hatның соңғы yolların жырлар белән тудыра. Без дә берсен тыңлап үтик, жырларыла ни тора? Ал кадимы түшләреңә, гел кадимы түшләреңә, былы-былы булып гелгә кунып, керәсең төшләремә. Bal-bal bulup gülge konup kerəsini düşlərime. Allah kuluna garmunan aşağı terezilerini jilbüp jiberek işki jil al şilter perdelerini qarı fazıl zenger kökке kökte altın yıldızlar abakşada şişek tutup yol itip yürü kızlar. Vaqatlap kile birsin. Şehir kızıdır özü. Şirmişen boyunda pişken. Şımırdılar köpük gözü. Bakşı işinden kile o. Büdre şişlerin taraf. Özü oynay, özü jırlay. Fazıl bu kızga karak. Kim bilsin, ol mu, tügel mi? Tek kız qarı eğlenip, bu şiver kızның kolunda yazgı şişek beylemi. Tükelip qarı Fazılға, gözleriyle, gözleri. Anlatmaz Fazıl bu kızның nazlap etken sözlerin. Yeşil garmonun üstüne sandıqaşlar bulsun. Batır yigitke üşüysün, minne buler bulsun. Yılmayıp suza Fazılға, yazgı şişek beylemi. Kitip biraz barğaş, tağın qarı eğlenip. Perdelerini jilpi terezege jilbere. Göz tikep gitken bu kızga Fazıl sızıp jibere. Saz ki yeşil garmon, kümüş qonqaraулары. Bu kümüş qonqaraуларының kişki yanqaraулары әллен işlete көңіл. Тирен сулысы келе. Тирен сулы шалып тұсар, бір, жырлысы келе. Şad bəğdir kilə
Халып тылый бу җырны күктә алтын йолдызлар. Һәм бакчада чәчәк тотып, ял итеп йөргән кызлар. Сарыцкий яшел гармун, көмеш кыңгыраулары. Бу көмеш кыңгырауларының кичке яңгыраулары Әллә нишләдә күңелне үксеп елыйсы килә. Елау егет эшемени, эх бер, җырлыйсы килә. Алып адимы түшләреңә, гел адимы түшләреңә, балы-балы булып гелгә кунып, керәсене төшләреңә. Балы-балы булып гелгә кунып, керәсене төшләреңә. Балы-балы булып гелгә кунып,